Jotono hor kaham, tang hingka hingke hor thukha, 9ta 57 minutes, 10ta. Chwng tini nugwi mankha, MBB University o assistant professor rokni written test tini wngkha, hingke kwbangma candidate rok tini exam rwlaikha, hingke borokni question paper rok ani yago sok paikha, hingke chwng tabuk question paper rok nai nailainai tam tam phaikha. Hingke chwng chini student rokni bagwi belaino koktwma kaham hwnwi mano, tang hingka hingke Tripura University, a Central University, a jaga o Kokborok MA eba PG course eba MA porinani sep sap mano, chwng abo jotono sai mano. Hingke tabuk chwng MBB University o bo Kokborok porinani sep manani thangwi tongo. As a PG course, means college pai je MA hwnwi je chwng ma porimani, abo Tripura University eba MBB University o a sep manani thangwi tongo hwnwi mano, tang hingka tini written exam wngkha eba teacher twlangjaknai eba professor twlangjaknai a exam tini written test najakkha. Hingke aroni question paper rok chwng tam tam phaikha, bwswk tukha, bwswk kothin wngkha, ba tam tam rok phaikha, abono chwng nailainai. Hingka hingke je student rok khata thwidi je taklai Tripura University o entrance rwui manya rok norokni bagwi tei waisa second chance phai tongo. Abo wngkha MBB University o Kokborok MA porinani bagwi norokni sep phai tongo. Hingka hingke ta uanadi norok aro bo apply khlaiwi MA porinani sep mannai. Hingke taklai khwnamani je Central University, je Tripura University Suryamani Nagar, a jagao agi to chwng saimano ST, UR tei SC seat bai tei ukorok tongo hai ta, economically weaker hinwi borokni bo seat rok tongo. Hingke taklaio kisa khwnamani ba bisingni kok, total 50 jon hairok candidate ba student admission mannai. Tang hingka hingke SC seat rogo agi habrwi admission rok najak, fulfill khlaijak. Taklai only UR tei ST rok simi habano, hingke SC rok jodi khoroksa khoroknwi tongkha hingke borok chance mananw. Hingke 65 rok wngo agi o thangnai rogo 65, 64 jona rok admission mano. Hingke taklai 50 ba 51, 52 jona rok se mano hai ma tong. Hingke abo belai no chini bagwi koktwma hamya hinwi mano. Tamo hingka hingke chwng a sep man glak. Hingke tei kaisa kha thangjaknai kok MBB University daktino assistant professor khorokbrwi twlangjaknai, aroni bising UR khoroknwi, ST khoroksa, tei SC khoroksa. Hingke SC candidate bo khoroksa exam rwkhana hai ma tongo, je borokni form fill up khlaima jaga nukha bumung hai ta, hingke khoroksa swk SC tongo, hingke bo to srai srai kheno manwi thangana hai ta, bo to kuno competition nanglak. Hingke kintu je alka je candidate rok ST ba UR hingka hingke borok hingke competition rwlainani nangnai. Hingke bisi kok dukyaui phaidi chwng tini tamo question phaikha, abo nai nailaiya hingke omo wngkha tinini assistant professor MBB University o written test rwmani borokni question paper omo set D, hingke ang bwskangni page no kwrwikha, omo direct question hapkha. Hingke chwng agino sai manjak, borokni syllabus rok manjak, hingke chwng tabuk nai nailaigana tamo tamo rok phaikha, hingke answer rok ani mote tamo wngya wngthotok, abono ang norokno saklainai, hingke norokni chakhai ba mili rwdi hai ta. Hingke ek number o tamo phaikha, Panthor kungkila khorang khwnaya tini se khwna sido yachakmung, omo khe swngmung da question. Panthor kungkila hachugo kaya tini se kasai naio. Sakani kok bwtang bo kok rwbaio khopjago. Kok reke, kok phil, kok walai, kok nakhrai. Hingke tamo rok jani laikha kok reke, kok reke rok, kok walai, omo to kok walai. Panthor kungkila khorang khwnaya tini se khwna sido. Panthor kungkila hachugo kaya tini se kasai kwsai naio. Kok nakhrai wngnani chances tong. Ang khe kok nakhrai wngna hai ma tong. Bo chaya phano wngwi mano, tobo ani mote omo wngkhana hai ma tong hai. Mwswi rangchak khararwk, tokha kosom bangrwrwk. Phumukmungni mang sajak mankha, huk naimani, huk sokmani, Bolong naimani, bolong sokmani. Hinkhe o jagao tabuk huk sokmani bai bolong sokmani. Mwswi rangchak khararwk tokha kosom bangrwrwk huk sokmani wngnai na bolong sokmani wngnai? Omo ekdom confuse khlai ri rikha hai da. Bolong sogwi je hokurok, je hoprengrok wngkho mani, nokhasa kasawi kwlaimani, abono chwng tokha kosom bangrwrwk, mwswi rangchak khararwk hwnmani. Hinkhe oro bolong sokma da wngkha na huk sokmani wngkha, ang kaham khe naijakya, kintu ang agio mo mano, hwnkhe tabuk ang motamoti bolong sokma rok eba huk sokma phano wngmani 50-50. Tabuk khe ang bolong sokmani hwnwi o jaga rwkha hai da. Swimung bai swinaino gothok rwdi hwnkhe Kokborok luku kokrwbai omo to Rabindra Kishore Moto jotono man bai kheno. Borbok i kokthaino khamao IPA bai swi phunukjaka, thaibrwi bisingo bobo soi mari phunukdi hinwi. Borbok hwnkha hwnkhe omo wngkha na hai ma tongo, IPA bai swikha hai da. Khamao kok bwtang thaibrwi tongo, verb ni tolao rikjak tongo, tabuk bobo conjunct verb phunukdi hinwi sao. Hinkhe montri Robini chakri chakha. Ang nogo thangwi mai chanai. Mongol kok huiliya sawi khibika. Bo bwthai kwrak wakhubui chakha, waikhubui chakha rok. Waikhubui chakha rok spelling chaya. Hwnkha hwnkhe conjunct verb tamo? Conjunct mane conjunction tamo? Abo nwng swkang ma bujigranai. Conjunction tamo bujina thangkha hwnkhe conjunction mane na wngko duita sentence no wngko jura rwmani. Hwnkhe a verb kaisa bai duita sentence gothokmani abo hai ta. Hwnkhe o jagao borok C no answer sana naikha na hai ma tongo. Mongol kok huiliya. Omo kaisa sentence sawi khibika. Omo tei kaisa sentence hai ta. Hwnkha hwnkhe o jagao C number answer wngkha na hai ma tongo. Hinkhe bo bwthai kwrak waikhubui chakha, waikhubui chakha. Hinkhe to Bangla o naikha hinkhe o tamo swikha naikhe na Bangla o, Bangla bai bo tongo hai ta hinkhe waikhubui chakha hinwi sao. Hinkhe waikhubui chakha rok to bwswk gothokya hinkhe kintu omo bo D bo charere bo bwthai kwrak, bo bwthai kwrak. Bono phano hwnkha ta, borokno phano hwnkha ta bo bwthai kwrak. Waikhubui chakha ba wakhrubui chakha hwnmani hai ta hinkhe o D number bo gothok rere, mo bo charere hai ta. Hinkhe o jagao duita answer chawi tong. Borok tabuk bobono ri ahai ta, hwnkha hwnkhe C khe kintu motamoti teisa chao hai ta. Hwnkhe khamao kok bwtang tangbrwi rwjak tongo, aborokni bisingo bobo simple sentence. Hwnkhe simple sentence hwnkhe kaisa subject, kaisa object, tei kaisa verb, amo hai rok tongnai hai ta. Hwnkhe o jagao C number bini answer wngnani kok. President sanjao Delhi o kiphilwi thangkha. Hwnkhe omo bini answer wngnani kok. Hwnkhe Kokborok kokthai dal mani category of word bwswk. Hwnkhe khamani swijakni bisingo soino phunukdi hinwi sao. Hwnkhe omo thaisar means omo part of speech hwnmani kok. Hwnkhe oro bo Kokborok kokthaini dal hinwi samano categories of word hinwi saka hai ta. Hwnkhe norokni part of speech hwnkhe joto borokno mankha mo, hwnkhe tabuk category of word hinwi hwnkha hwnkhe baksa manya phano wngkha na hai ta. Hwnkhe kisisa guri rwkha hai ta. Hinkhe o jaga 8 number tei kaisa nokhai, no plus o plus kho plus a plus i. Iro khorang ma kosa hinwi sao tru. Semi vowel wngkha no, a, kho, i hinwi sao. Borokni mote answer obo hwnwi sanani naikha na. Kintu o jagao semi vowel kwswk kwrwi. Hwnkha hwnkhe o question ani mote hwnkha hwnkhe o question drop wngnani banta, o question cross wngnani banta ani mote. Semi vowel tamo hwnkha hwnkhe semi vowel hwnkha hwnkhe abo consonant kintu bo vowel ni samung khlai mano. Hwnkhe to oro to je nuk tongmani oro to joto se sak saichung vowel wngwi tongo. Oro je a bai i, hwnkhe je u wngwi tongmani, hwnkha hwnkhe o jagao oro to no hwnkhe to Bangla o dointo no se wngnai. Hwnkha hwnkhe obono to chwng consonant se khobnai, obono vowel khobya. Hwnkhe kho bo consonant se. Hwnkhe oro a bai o i. Hwnkhe o a rok soi soi bo independent vowel wngwi tongo, soi soi bachai manwi tongo. Hwnkhe semi vowel hwnkha hwnkhe bo consonant kintu bo waisa waisa vowel ni samung khlaio. Vowel o bo tongwi mano 50-50 hai. Hwnkhe o i no chwng semi vowel hwnwi se maya ta, i sak sak independent wngwi tong, khorang wngwi achai tong. Hwnkhe o question ani mote hwnkha hwnkhe omo cross wngnani banta, drop wngnani banta. Tang hinkhe oro semi vowel kwswk kwrwi. Hwnkhe to borok sawano nwng borok proof rwnai, hwnkhe nwng khe omo borok mankha ba nwng je proof rwdi. Borok je question answer to D no hwnwi rwna nai, ani mote hwnkhe D rwkha hwnkhe kintu D yale jesba wngwi tongdi o jaga bini soi answer kwrwi ani mote hai ta. Tore semi vowel hwnwi samani omo kintu wngya soi soi answer kwrwi. Hwnkhe norok answer key rikhe challenge rwi naidi ta, challenge rwi nai mano hai ta. Go thaising samani omo rokno bo challenge rwkha hwnkha hwnkhe motamuti gothogo hai ta. Abo ani mote se to. Hwnkhe Kokborogo omo to jotono ma mankha na tangphang tangjaknai khwlai. Omo to jeswk kana guja phano mankha na hai ta. Hwnkhe mangchwlwi omo bo jotono manbai khana. Omo bini answer wngnai hai ta. Hwnkhe tongra sijon oro tei kaisa phaio kha. Hwnkhe o question saboni question nukhai sijagwi tongo hai ta. Hwnkhe tongra sithon mangchwlwi rokno khak bai khe mano, mangchwlwi mane morpheme jeswk chikon phano khaka hwnkhe meaning tongkha hwnkha hwnkhe abo kintu morpheme. Hwnkhe tong to stay, hwnkhe gra sithon. Hwnkhe si rokni bo kaisa meaning phai mano, thun rokni bo meaning phai mano, hwnkhe gra rokni bo meaning kintu phai mano. Hwnkhe bini mote hwnkha hwnkhe omo rok rwkhana hai ma tongo, gra sithun, hwnkhe ba omo ek songe to gra rok meaning khlai no chwng bini boi rogo mano. Hwnkhe omo answer rok sanani naikhana hai ma tongo. Kintu ani mote hwnkha hwnkhe oro none of this answer wngano hai ma tongo. Ta hwnkha hwnkhe tong, gra, si, thun ahai wngnani nangnai. Hwnkhe abo jotono meaning phaiano hai ma tongo. Hwnkhe si bo jaga thepajak, bwtwi samungo thepajak hwnwi chwng Nitai sir ni boyo chwng ma porio. Gra rok buphuru thepajak hwnwi chwng ma porio. Hwnkhe thun hwnkha hwnkhe abo kaisa nukuni mari. Dagimung kok bwtangni mari. Imperative sentence ni marker. Hwnkha hwnkhe o jaga o none of this 100% answer wngnani kok. Hwnkhe tabuk answer key no chwng ma naising lainai, hwnkhe ang oro D answer rwkha hai ta, norok bahai jani rwbai khe saimanya. Semantics kokthaini kokmang wngkha, semantics kokthaini kokmang wngkha, hwnkhe o jaga o kokthai kokmang simung omo answer wngna hai ma tongo. Meaning no twi poribla hai ta. Tolao saklaimung kainwi tongo pho, hwnkhe saklaimung one tam saka, w wngkha Kokborokni baithang pungmung dalsa chao. Hwnkhe wa bo kwtal khe swnamwi najak swithai thaisa hinwi sao. Hwnkhe omo kainwi no one by two kainwi no chao wngnani kok hai ta, omo saklaimung one by saklaimung two kainwi no chao, omo wngkha answer. Sanja rom rom Jilam twima bang kokoi hinwi sao. Wngkha hwnkhe Jilam twima boroni kok sajak ang khe je salaimani ang to naijakliya, student rok salaimani Jammu and Kashmir hinwi Jilam aroni kok sajagwi tongo. Wngkhana ang aswk naijakliya, hwnkhe tabuk answer Jammu Kashmir hinwi khwnao. Aphuru man glak khani kok buchu yapharnani phernai nini bai ani lama, omo khe Barsa Khum. Hwnkhe abo sabo ba Barsa Khum hwnkhe Sobita Debbarma. Omo ma laikhana hai ma tongo koklopni ba. Khoran paikhe watwi omo bo norok jotono ma laikhana hai ma tongo Simalang sakao holongni khum. Hwnkhe Sachwlang Kiyoka hatalo i bijapno koklop thaisa wngkha ani yago Rojong kwkham yasi hwnkha hwnkhe, I think September wngkha na omo hai ma, omo wngkha na hai ma tong. Hwnkhe omo norok manbai khana hai ma tong. Lama soi rwgwi andolon khlai manya khe a andolon ni hama mase ma baranai swk hit kok hai ta. Hwnkhe omo to jotoni kotor Mon Kumar sanai choba kaisa ni ulo. O silai koklai thwilai borok dol kiching dol ma koklai bwthalai last dige borokni borok rokno ba kamini borok rokno o kok samani hai ta. Soi soi lama romwi chwng jodi andolon khlai manya hwnkha hwnkhe a andolon mase ma baranai. Mon Kumar hwnkhe a bolong borok ugroponthi rokni ojama bo samani ta. Ani yago rajang kwkham yasio koklobo koklopnai saboni khajuo kha motomni khumpui bernai hwnkhe balangtwi koloini khajuo. Omo hai ta. Tei omorok to manbai khena. Madhusudan Debbarmani phrwngthai koklobo bisio saprokjak hwnkhe bo 2015 hai ma tong hwnkhe bo none of this hwnkhe nai tong. Khoran paikhe watwi koklobo koklopnai, khoran pai watwi ya tamoni saka hwnkhe bumani hamjakma bwsani bagwi. Khoran pai je watwi rikha hwnkhe o watwi je buma hamjagwi bwsano maya khaima hai ta. Hwnkhe omo watwino tamo hwnwi khurcha hwnkhe buma hamjakma, bumani hamjakma bwsani bagwi. Omo wngkha naima. Bisi kiphilwi hatal kiyok khe thapla botok botok sabo tongthogwi achuk hwnlang bosong okra borok. I koklop bwtangrok saboni koklopni naharjak. Omo Budrai Debbarmani wngkha na hai ma tongo. Rangchak rukphai chwnajak wayungo thukanwng, omo khe to twimani swraimung ekdom important line. Phaikha omono manbai kha na hai ta. Khum bar khe aro larima regenai, bebak larimano naithokya, hwnkhe bo thompro no muitu manwi Kormoti je samani jorani bwthai. Khum bar kha hwnkhe aro larima berengnai, aro larima joto kintu naithokya, baksa kosom, baksa kormo, baksa kwchak tongo. I kok uansukha, sabo uansukha, khamani soino kebo Kormoti uansuk hai ta. Hwnkhe saichungni bagwi rwngmung rwngmari, nukhungni bagwi hamjwk chamari, rwngmungno khani omo hwnkhe Subrai wngkha. Sotgoti ang khoroksa khoroknwino saka je, norok je se norokni syllabus o tongo, a syllabus ni je borokni bini biography poridi hinwi hwnkha hwnkhe ikoro biography Munshi Premchand Sotgoti je swinai Bangla, aboni achaima sal phaikha hwnkhe 1880 bini achaimani sal. Hachukni mwtwi kothoma bwsao Subal Singh Range Office ni officer ni mung tamo hwnkhe Bir Singh Debbarma. Imangni yakhili kothomao Sondani buphani mung tamo, omo tei kaisa drop question wngkha hai ma tongo. Aro Sondaya Santani hinkhe answer C wngna tongma bo Pujarai se wngna Pusurai ba abo hai wngna tongmani. Hinkhe omo bo kintu banan chaya, Bangla o thangwi naikhe Bangla o Sonda, oro bo Sonda hinkhe omo bo tei kaisa drop wngnani banta. Ani mote hai ta hinkhe omo C answer wng phano kintu oro Sondani hinwi chwng khe Sonda hinwi chwng manya hai ma tongo, Santa hinwi se manma hai ma tongo, hinkhe omo bo drop wngnai question. Dwlwng kothoma bwsao Bolaitini bwkra rokni khorpangni khutruk bising saboni mukumu khatiui tisajak tongo hwnwi sajak kha. Hinkhe o kuni Bolaitini bini buprangjwkni, hinkhe oro buprangjwk rok hwnwi kwrwi buaijwk, bwkrajwk, hinkhe omo sakani thaisa phano ya wngnani kok. Hamjwk kothoma bwsano swinai samungni lamao phaiwi puila tamoni chakri mankha, reporter ni, information officer ni, clerk ni, none of this. Hinkhe oro bo bini biography phaikha. Biography poridi, poridi, poridi hinlaimani hinkhe bo master ni chakri se khlaio. Hinkhe abo Horipodo Debbarma thwijalangkha. Hinkhe none of this. Hachukni muktwini phelok twisongni parani mung tamo hinkhe Twisa Kwthang. Omorok to manani nang manlaikha na hai ta. Bijap bai bijap karinaino gothok rwdi hinwi sao. Jalai topupu simi se thaisa. Aswk khe question suja. Oro gothok rwdi hwnba kwbangma bijap rok rwui matching khlaijaknai, code system rok khlaimang kwmwi kintu omo hai question kaisa phano phailiya. Hinkhe to ekdom srai srai question, porikhe manai jat. Kisa phano bokhorok mihimjaknai question to wngliya. E question kintu suja no wngkha hinwi je candidate rok bo salaikha, hwnkhe ang motamuti Kokborokni question le kwlaino hai ta. Jalai to pusa bo swk karikha hwnkhe Hachukni Khorang Publishers. Hinkhe oro Hachukni Khorang hinwi simi rikha. Okay. Lengma, okhuima, sakbelma, biyang bo kwma baikha, bini sago aswk phan tongo. A kok bo no siya. O kok bwtang bini kokthai saboni bagwi sajakha, hwnkhe bo dukhi, dukhini bagwi hai. Chethuang kothomayung Khumulwng parani chokdrini mung wngkha Somprai. Tongthai naitugwi Asroyer Sondane kothomayungo khurchajak Chitamara Gaosobani prodani mung tamo hwnkhe Magrai. Kwlai kwlaino phaikha ekdom, kaisa kaisa kothomayungni aswk kotor kotor kintu phaiphuru khe kwlai kwlaino phaio. Takhaji Siba Sankara Pilaini Athuk. The novel Chemmeen by Thakazhi Siva Sankara Pillai bo Ingraji bisio Sahitya Academy ni sokat man. Hinkhe Oro bo eko biography phaikha hai ta, hwnkhe 1957 o bo swikha, 1956 o kothomayung swikha, hwnkhe award mankha 1957 o hai. Mwnakni Pohor kothomayungo sabono yapharjak hwnkhe, ang to naijakliya, khwnamani Semlal Debbarmano yapharjak hwnwi khwnao. Wngkhana Kunju Biharini. Hwnkhe bai manwi kwcharjak khai bo bai hai ta. Kormoti bai phano wngkha, Balangti bai, Somoiti bai manwi kwcharjak khai gosia tongwi manlaiya parani siklarok. O kok bwtangni chengdrobo wngnai. Omole boro jani bo saimiya Kormoti dangwi tongkha, kintu Bolaiti, Somoiti rok wngkha to chetho ang kothomayungni. Aroni dangwi tongkha saimiya, ang kaham khe naijakliya obo. Hwnkhe Kormoti phano wngkhana hai ma tong. Norok mankha hwnkhe comment rok khlai sadi, omo tamo answer wngkha. Chethoangni goyano bo para chamri rihorna kok wng. Hwnkhe oro bo Toksa para, haikhe para, hwnkhe Hathai para, hwnkhe oro kwrwi, hwnkhe none of this wngnai bini answer. Wngya khe holong ni holong kwcham bai kokthairokno twi bon boniya wngwi tongdi. Bwskang jorani bagwi omono ani koima. O kok bwtang rwna harjak kha. Lokhopotini tongthai naitugwini omo Mwnakni Pohorni wngnani kok. A bagwino lama naisigwi himtai, naichomwi himtai, kaichomwi himtai, phiya lama ganani duksa suntarok bo norwi himtai kwlaio. O kokrokno sakha Wakhi Rai, omo tongthai naitugwi. Omotwi nogo tongna belaino kosto, nobar twibar nangya, mwnak saja kuphung sai tongo, khuk lasa nok teile tamo khlai sinai, khuktwi monogwi tongo ta. Hinkhe omo to tongthai naitugwi athukni Mwnakni Pohor, omo maybe Senatini kok wngna, Senati hinkha khe to Lokhopoti wngnani kok hai ta. Sojol Kokborok masterni chakri manmani kok kono se wngthaka. Khwnaui Sojolni bupha sao, Mayungni nogo sinjo achaikha. Nwng sanja rwnani gosiya, nwng saja rwnani gosiya hinkhe soi amjokmani manthai deranai. Nwng twma Benisni o borom omo twi khe derai thangtun omo de nai. Mo Sailok sakana. Babu, nini omo se asol boiragini kok bwla. O kokno saka Dinoda, Soinoda, Choitromoni sakani thaisa phano ya. Ei omo ang tamo se dagri rikhamu, 45. Hinkhe omo none of this wngkha nai, sabjani saka, tongkhe none of this wngkha nai, oro no kwrwi nai. Longtraini eklob thungnogo saboni koklop bai chengsajak, omo rok phai phaijajao ta phano Bijoy Debbarma, omo answer Bijoy Debbarma. Behiya jwngma oro kok se sai tongkho bwle, dakti kutulangdi oroni. O behiya jwngma rokno ang uansuk kha, omo hai selang word gwnang rokno question rok rwglak hinwi kintu rwkha. Ang khoroksa borokno note rohor phuru, obono ang saimanwi tongo, omo rwglak, o question rwglak hinwi ang tanwi rohormani, kintu oro rwkha. Omo hai selang word rokno rwglak hinwi ma tongo. Hinkhe abo sabo sa hinkhe o beha, oro tamo saka, o kokrokno saka. Behiya jwkma oro kok se, behiya jwkma bo oro kok se sai tongkho bwle, dakti kutulangdi oroni. Hinkhe o jagao okoni Siyari Pantwini. Siyari Pantwini, okoni buma, Sumonni buma, okoni Punini bumano sao hinkhe a Sumonni bumani mung tamo wngnai? Kuphuti, Mwchangti, sakani thaisa phano ya. Hinkhe sakani thaisa phano ya wngnani kok. Tobo ang obono kisa confirm khlai naigrana ani oro tongmani ba, okoni bumani bumung tamo? Tongradi. Obono ang kisa confirm khaigena, omo. Abo siyari pantwi thungnukni, eko siyarini pantwi hinkhe oro Sumonni kwchwngti hinkhe oro kwchwngti toda tong. Kwchwngti toda tong, mwchangti tokiti kuphuti hinkhe kwrwi hinkhe aboni bagwi omo none of this. Hakhor bisingni nongkhorbai thungnukni hathaini buphani mung tamo? Kwchak jwla, mani kwchak la, omoni wngkha na hino. Aswk hama bara khai hodani samung tangwi manya naisrai. O jagao kokthai wngnai puila o naisrai, aswk hama bara khe hodani samung tangwi manya. Hakhor bisingni nongkhorbai sidi Gainpala puila karijakma bisi wngkha June 2001, omo wngnai. June 2000, April 2000, omo hai khe confuse wngkha hai ta o jagao June 2001 wngkha. Kochogwi phaiya chwng jorani rung chogwi se phaio, omo khe to Longtraini Ekolobyoni. Omo. Thwngwrwngni halokrok wngkha. Sailok rang gwnang baniya, omo to chaya. O thwngwrwngni halokrok wngkha. Sakao rijakni bising jotoni chakungmao saidi, klai klai. Sailok rang gwnang Ihudi, oro baniya se omo chaya. Bassanio Antonio ni kiching 3 number chaya, Phulcha Rampodni bo tamo chaya. Ochai Khigolani chuchu. Khigolani chuchu wngkha hwnkhe 2 number chawi mano, hwnkhe Bassanio chawi mano, hwnkha hwnkhe 2 bai 3, hwnkha hwnkhe omo B wngani hai ma tongo. Tini ano tei kebo romwi narwk manliya, ani tini paithak sal ta kasudi ano. Omo khe siyari puni, omo puni wngnani kok bwrwi. Tei siyari to borok bumung pharlaimani se. Hwnkhe oro puni answer wngnai hai ma tong hai. Bo Kokborok swikwrwngni mung huijak pet name, samani pen name wngkha Budua, soi saklaimung Mari Rwdi. Budua, Sudua, sabo jani wngwi tongkha. Budua hwnkhe ba ta Budurai hwnkhe mwchang khamu. Hwnkhe Mohendro da wngwi tongkha. Aswk khe omo le kaisa kothin wngkha na hai ma tong. Hwnkhe Sudanwa da wngkha. Omo le ang sai manjajaliya. Norok mankha hwnkhe comment khlai sadi bo jani bo. Kokborok koklop bwchap kong thingnai Noresh Chandra bai Shyamlal Debbarmani bijabo Kokborok koklop thaibwswk tong. Maybe 91 wngkha na hai ma tong. Borok jani nungma hai hai ta. Tripura Kokborok bhasha likhit rupe uttoron. Omorok sob somoi phaija jao. Suhas Chattopadhyay wngkha na. Telugu kothoma bwchap bijapno karikha, omo ba Rabindra Kishore sir se wngkha na hai ma tong. Dosroth Debni swimung tola rijakni bising khe Kokborok swrwng ma hai ma tong. C number Kokborok swrwng ma hai ma tong. Ajit Bandhu Debbarmani kok robam puila karijakma bising 1967. Chandrakanta Murasing bai kom thingjak koklop bijap kangsa wngkha hwnkhe Kolomtwi Kisi Mwkhang. Wngani hai ma tong. Kolomtwi Kisi Mwkhang. Kolomtwi Kisi Mwkhang bini nungna bla. Wngani hai ma tong, bini nungna hai ma tong. Nogendra Jamatia bai swijak hathai tamni bijap hwnkhe kothoma bwsa tei kok bwkhal bini answer. Kokma Kalai bijabo kaibwswk songket tong hwnkhe satta, satta no tam hin kaisini. Soija puja khlaimani puthio slok bani bwtango bo chontaini mung khursajak hwnkhe Durga Prasad Narayan. Hwnkhe Gobisona Adhikar Sondok Doptor Agartala Tripura bai karijak Tripurani kereng kothoma omorok le kothin tongo. Omorok sa porinai ba. Aro thaibwswk koklop da thaibwswk kereng kothoma tong. Omo le ang bo sai manjaliya, norok mankha hwnkhe comment o sadi. Siping twi mairung twi kereng kothoma o siping twi mairung twi borok bukhuknwi, borokni buphayung bo khoroksa tongo, boni mung wngkha Tokhirai. Eng eng kukai rajani bihik wng maya khe ang le bwrwi ya wngthun. Sasini buma wng maya khe ang le bwrwi ya wngthun. Ibo bo kereng kothoma o tong, khamani soino phunukdi. Mwkhrasani kereng kothoma, mui meleni kereng kothoma, milkole pasani kereng kothoma, rangya bai butua. Hinkhe o question bo drop, o question bo cross wngnani kok, Oro mui meleni hwnwi, mui mele hwnwi kunu Kokborok kokthai kwrwi, omo mui sile swimani spelling chaliya, hwnkhe omo kintu je borokni chaya bo omono challenge rwdi, omono drop, mane no nwng maya, angbo maya, o question drop, eba jotono grace mark ek mannai. Hwnkhe omo question drop thangkha hwnkhe jotono mark mannai hai ta. Mui mele rok hwnwi kwrwi ta, omo sile kereng kotorma samani. Mailuma khuluma mwtaino tonjago, japao, khutrugo, majango, hwnkhe rondokgo. Mono to kwlai kwlai. Buisu bai sena kwcharo kunu mwtai rwi manya, ker mwtai rwi mano, kunu joto mwtai rwi mano, hwnkhe kunu mwtai rwi manya. Omo kwlai. Mamita terno palainani bagwi bo salo ochai batijak, hwnkhe mamitani swkangni sal sari phango. O aswk kwlai kwlai phai da tai wnglaiya tongsi. Chamari ompang ka bisik thamni bagwi chamari kamani. Bisiknwini bagwi chamari kamani. Tal brwi tal baroni bagwi chamari kamani. Sakani thaisa phanaya omo wngnai da. Chamari ompa wngkha bisa bisikni swkang, samung humung tangwi bwrwini aro thangwi samung tangwi ulo chajak lai khe kai borwi ulo taisa 5 bosorni por, 10 bosorni por phano bo taisa chwlani nogo bwrwino twlangwi thango. Abo wngkha chamari ompa. Chamari omor khe bwrwini nogono tongwi paisinai tei thangliya. Chamari ompa khe kintu ulo kiphilwi thangphiro chwla. Hwnkhe omo wngkha 70 ta question Kokborokni. Tabuk hwnkha hwnkhe North East ni literature part tongo, general knowledge tongo, tei teaching ni tongo, tei research institute, aptitude bai teaching aptitude ni tongo. In Tripura University, Kokborok was first introduced in the Department of History. Hwnkhe aro Sukendra sir History Department ni bla. Bo department under o hwnwi khobjak kha, tamoni bagwi History. First Rabindra Puraskar Govt of Tripura bai sabo rwjak kha hwnkhe first Rabindra Puraskar, first recipient of Rabindra Puraskar, Govt of Tripura for outstanding contribution in Kokborok literature was mo Mohendra Debbarma diba, mo to Sudhanwa Debbarma se wngnani kok hai ma tong bla. To ang saimaliya, ang obo joto AI bai nai je answer manmani, obo ang norokno phunukha. Oro ani kunu gyan bo kwrwi, knowledge bo kwrwi, norok answer naina khe nai mano. Ang obo computer eba ChatGPT eba Gemini temini kwbangma tongo, website tongo, ayang twi answer nai, naimani hinkhe Mohendra phaikana hai ma tongo. Sahitya Academy Award 2023 winner of Tripura, omorok hwnkha hwnkhe omo D, norok omo nai simi thangdi. Hinkhe omo hwnkha hwnkhe je dag rwjak omo nongna. Hinkhe omo hwnkha hwnkhe omo pho oroni answer. Ang saimya, ang nabo nailiya abo. Hinkhe tobo je. Hinkhe o tai kisa Tiwa language, omo le ang mano. Tiwa language hinkhe a sister language of Kokborok. Kokborokni sister language hwnjago. Abo le ang saimano. O thaisa le manjajak hai ta. Hinkhe the meaning of the word Mizoram, the land of the people who live in a high place. Hinkhe omo mo mano hai ta, omo bo sino. Hinkhe Bodoni magazine bumung Bibar hwnwi, omo rok le manjajak ya, borok phaikha. Hinkhe Bodo Sahitya Sabha omo le kaisa manjago, boi bisio hinkhe 1952 omo le manjajago. Hinkhe Right to Education 2010, hinkhe omo rok norok naina baidi mili khe mili rwdi hai ta. Hinkhe omo khe teaching aptitude ni omo A number 4, omo ang pho no ma hanjani ang manjajak ya. Hinkhe omo ChatGPT rogo nai je answer kari rwmani oro A wngkha na, 82 ni hwnkha hwnkhe A oro bo, hinkhe omo choice based CBS, CBCS. Omo khe Kothari Commission no omo ang to manjajak ya do, hinkhe norok jodi answer naina hwnkha hwnkhe nai mano omo hai ta. Hinkhe norokni bwswk chakha rok norok tabukno nai mano hai ta, nai motamuti je ang samani obo kisa misa motamuti chaya phano wngwi mano, ang bo to aswk je expert no wngnai haiya, tobo ani je wngjakma twi ang saklaikha, hinkhe norok mili rikha bo mili ri naidi. Wngkha 100 ta question, hinkhe 100 ta question no 2 ghonta, kintu aswk time manya hai ta, aswk 100 ta o, 100 ta question no 2 ghonta bai, hinkhe ba kaisa 1 minute bai ma painai ma kok ta hai ta. Hinkhe tobo Question o jaga o kintu question kunu aswk kothin gomo hai rok kwrwi Kokborok o. Omtwi rok hwnkha hwnkhe kintu ekdom kaham khe ma pori oro khe jora thango. Omo hai A B C D rok hai khe. Kintu Kokborok aswk mili rijaknai amtwi rok kwrwi kha, ikomo hai rok aswk kwrwi kha. Hwnkhe Kokborokni question motamuti kwlai hai phano wngkha, eto je porinai rok hwnkhe to mankha na. Hwnkhe norok je ang maya rokno comment khlai sadi. Hwnkhe drop question kainwi da kaitham tongo, norok answer key nongkhormani yagulo o question rokno challenge rwdi hai. Hwnkhe norok je ekni bagwi fail wng tongnai bo pass wngwi thangma. Hai ta, hwnkhe tini bagwi aswk nung situn, jotono hor kaham kha khlaio, jotono exam chabai khna hwnwi hai ta. Okay, tini aswk nung situn, daktino malai phinai. Okay, hor kaham.